Pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala ndithu tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye kanthawi kena kake ndimaona zoonaona pa social media, ndiye ndinaona kakatuni kakalimalima by James Kazembe. Pamenepo ndithu mukuona pali anthu awiri, pali mzimayi komanso pali abambo amene ndithu akutchova njinga atanyamula matumba 6, kaya ndi matumba achimanga, kaya ndi aufa, kaya ndi afeteleza, kaya ndi amtedza, kaya ndi soya, koma matumba awotu alipo matumba 6. Ndi amayi aja podzaona kuti yayi, koma matumba 6 achuluka pa njinga, anafunsa funso: "Koma njingayo mukuifunira zabwino?" Ndiye mdala uja atamva funso limeneli anangoyankha mwaphuma, "Ah, musadandaule, siyanga, ndiyobwereka." Ndiye pandekha ndinadzayamba kuseka kuti, "Ah, nanga sizoseketsa kuti, ah, njinga siyanga, ndiyobwereka?" Ndiye ndikuseka chonchija ndinadzakumbukira kuti ayi, nkhani yitu ikupita patali. Nkhani iyi siya njinga, nkhani yitu ikukhudzanso utsogoleri komanso boma la dziko la Malawi. Mundilole kuti ndifotokoze. Mbuyomu Amalawi takhala tikunena kuti ayi, a President mukuyendayenda kwambiri. Posachedwapa munali ndi gulu lanu ku Mozambiki, ku Zimbabwe, ku Italy, mpaka munakafikanso ku Germany. Mwachoka kumeneko simunakhalitse, mwanyamuka uyo wa ku China. Mwangochoka kumeneko simunakhale nkhale tsiku limodzi, mwanyamukanso, muli pa msewu uyo wa ku Shire Valley kukaona ntchito zina kumeneko, monga kuona ng'ombe komanso kuyendera nyama zakutchire. Konsekotu galimoto zaboma zathiridwa mafuta. Konsekotu masalale komanso ma allowance aperekedwa kwa nduna zanu komanso akuluakulu ena ogwira ntchito zaboma. Tikakamba za ngongole m'bomamu, ndiye tisanene. Mangoti mwatenga, mwatenganso, mpaka na ngongole tamvetsedwa kuti zafika 16 trillion Malawi kwacha. Kodi chuma cha Malawi, mukamatenga ngongole komanso mukamayendayenda chonchi, mukuchifunira zabwino? Ndinakumbukiranso kuti a President akakhala salary yawo salipira, salipirapo msonkho mmene amalipira anthu ena onse kuno ku Malawi. Iwowa ndithu sagula zakudya ku nyumba kwawo, magalimoto awo sathira mafuta, akadwala amapita ku chipatala zapamwamba, koma satenga ndalama zawo za mthumba ndi kulipira kuti alandire chithandizo. Zonsezi amalipira ndi Amalawi. Amalawi amagulira zakudya, Amalawi amathira mafuta mgalimoto mwawo, komanso Amalawi amalipirira akadwala. Ndiye zonsezi zimachoka ndithu mu misonkho ya Amalawi. Njinga wakwera mkuluyu ndi misonkho yathu ya Amalawi. Mkulu akutchova njingayo ndi munthu wandale kapena kuti atsogoleri athu kuno ku Malawi. Matumba ali pa njinga paja ndi maulendo amene a President ndi nduna zawo komanso anthu ena ogwira ntchito m'boma amayenda kupita kosiyanasiyana, kumene nthawi zina ntchito zake sizimaoneka kuti kodi amakatani. Komanso matumba amene aja ndi ngongole zimene ndithu anthu athu andale komanso atsogoleri athu am'bomamu amatenga mwachisawawa nkuzigwiritsa ntchito zosayenera, kubweza kwake asakudziwa kuti kodi adzabweza bwanji. Amayi mukuwaonawotu ndi ma activist ngati achina Boni Kalindo ndi anthu ena amene amafunsa kuti kodi chuma cha Malawi chofoka kalechi, mukamati mwayendayenda, ngongole mwatenga, mwatenganso, koma ngongole ndi chuma chathu, mukutiganizira zabwino Amalawi? Pamenepo ndinazindikira kuti anthu andale nthawi zambiri amayendetsa boma la Malawi ngati njinga yobwereka. Amadziwa kuti sakhalitsa, nkhale kuti awononge misonkho yathu alibe nazo ntchito. Misonkho yotu si yawo. Nkhale alandire salary ndikwadula misonkho, iwo watu ndithu amakhala ndi ma benefit ambirimbiri, monga nyumba yaulere, mafuta aulere, zakudya zaulere. Nde khale muwadule msonkho, iwo asatenga ndalama ya mthumba ndikutsira mafuta, kugula zakudya. Zimene zozo sapanga, timapanga ndife Amalawi ndi misonkho yathu. Akayenda maulendo akunja, tikititu sagula ndi ndalama zawo za mthumba, timagula ndife Amalawi ndi misonkho yathu. Akamatenga ngongole mwachisawawa ndikumazidya, kumaziba, osazigwiritsa bwino ntchito, odzabweza si iwowo iyayi, obweza ndife Amalawi ndi misonkho yathu. Ndifukwa chake nthawi zina zake mukamalankhula kuti kodi zinthuzi mukuziyendetsa bwanji, amakhala ngati kuti anthu aja ndi ogontha kapena kuti ali ndi khungu, sakuona za mavuto anu, chifukwa chakuti iwo aja samawakhudza. Akuyendetsa boma ngati njinga yobwereka. Anthu andale amakhala kuti atani, akwera njinga yobwereka. Nkhale iwonongeke, okonzetsatu si iwo aja, okonza ndife Amalawi ndi misonkho yathu. Tilekezere pamenepo. Timakunyadirani, zikomo pokhala nafe pano pa Nyasa Voice Box. Kumapetoku tikupemphani kuti muike maganizo anu pa zimene tanenazi in the comment section below. Bye bye.